Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat berjumpa kembali bersama kami di channel Herbal Mama Sehat. Kali ini saya akan membuat minuman sehat berupa jamu. Nah, jamu ini sangat berkhasiat sekali untuk meredakan batuk dan sesak napas. Nah, bagaimana selanjutnya? Yuk kita simak videonya. Namun sebelumnya jangan lupa saya ingatkan kembali, bagi Anda yang baru bergabung di channel kami, silakan tekan tombol subscribe-nya yang ada di bawah video ini. Kemudian tekan juga loncengnya sehingga berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu ada video-video kami selanjutnya yang kami upload di setiap harinya. Nah, bagaimana cara membuatnya? Yuk kita simak videonya. Pertama-tama kita siapkan dulu bahannya. Di sini hanya ada 2 bahan saja, yaitu jahe dan gula merah. Nah, di mana kedua bahan ini sangat ampuh sekali untuk mengatasi batuk dan sesak nafas. Nah, caranya adalah sangat mudah, yaitu kita parut jahenya sampai halus. Kita parut jahenya sampai halus, ya teman-teman. Kita tunggu jahenya sampai benar-benar halus. Oke teman-teman, saya ingatkan, nanti kalau sudah memeras jahenya sangat tidak dianjurkan untuk memberikan air ya, karena jika kita memberikan air maka khasiat jahe ini akan hilang. Nah, sebaiknya kita cukup mengambil dari air jahenya saja. Kita parut sampai selesai. Untuk takarannya terserah teman-teman ya, karena di sini kita hanya butuh 1 sendok saja ketika kita meminumnya. Kita hanya butuh 1 sendok saja untuk meminumnya. Oke teman-teman, ini sudah selesai ya parutannya. Kemudian kita saringnya. Di sini kita saring ke dalam panci. Sebaiknya teman-teman ketika membuatnya jahenya ditambah ya, karena ini hanya sebagai contoh saja, maka saya cuma ambil sedikit. Teman-teman boleh menggunakannya sebanyak 3 ruas jari atau lebih. Tunggu sampai selesai. Kemudian kalau sudah selesai, nah ini sudah selesai ya, kita campurkan gula merah tadi yang sudah diiris-iris halus. Kemudian ini sudah siap dididihkan ya, tunggu sampai benar-benar. Oke teman-teman, ini sudah berada di atas kompor ya, ramuan tadi. Nah, kita panaskan kompornya dulu, kita nyalakan. Sambil diaduk, kita tunggu sampai benar-benar tercampur rata gula merahnya. Sebaiknya menggunakan api kecil saja. Kita tunggu benar-benar gula merahnya menjadi mencair ya, menyatu dengan jahenya tadi. Nah teman-teman, nanti ketika mengkonsumsi minuman jamu ini sebaiknya kita minum 2 kali sehari, yaitu pagi dan malam saja. Kita ambil cukup 1 sendok saja ya takarannya ya teman-teman. Insya Allah nanti batuk atau sesak napas Anda akan reda. Yang penting Anda rutin meminumnya. Insya Allah dengan izin Allah benar-benar akan sembuh ya teman-teman ya. Nah ini gula merahnya udah mulai
satu dengan jahenya tadi. Itu kita dengan panaskan api kecil saja teman-teman. Nanti teman-teman saya ingatkan jangan langsung minumnya ya teman-teman, karena panas. Tunggu dingin saja, karena jahe merah ini sangat ampuh ya teman-teman ya. Nah ini sudah cukup, kita matikan kompornya. Nah kita tunggu sampai benar-benar ini, kemudian kita tuang. Nah ini sudah bercampur, ini sudah mencair ya. Kita tuang ke dalam gelas, kita tuang jamu ini ke dalam gelas. Ini sudah mengental ya teman-teman ya, karena ini asli dari air jahe saja. Nah ini teman-teman, nanti kita konsumsi 1 sendok saja, insya Allah batuk dan sesak nafas Anda akan reda ya teman-teman ya. Nah semoga jamu ini bermanfaat bagi teman-teman. Nah, saya ingatkan lagi, jika teman-teman merasa jamu ini atau video ini bermanfaat, silakan share ke teman-teman kalian. Jangan lupa like ya dan komen. Saya tunggu ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.